Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Volle Programm dann an der Abrëll-Emissioun. Bal eng Stonn Biller. Een dee ganz vill gehollef huet war de Fränk Schneider. Hie war an Däitschland ganz vill mat der Kamera ënnerwee. Mir fänken awer un mam Spa-Rallye, déi éischte Manche vum Lëtzebuerger Rallye-Championnat an déi zweete Manche vum belsche Rallye-Championnat. Vill Spaass an den nächste Minutten. Den néngten an zéngte Mäerz gouf eng véierte Kéier de Spa-Rallye organiséiert. Net all ze vill Autoe waren dës Kéier um Start. Vill Kritik gouf et bei de Pilote souwéi bei den Zuschauer, wëll e gudden Deel vum Rallye um Circuit zu Spa-Francorchamps gefuer gouf. Dobäi koum och nach, dass vill Accèse komplett gespaart waren, fir iwwerhaapt däerfe kucken ze goen. Et huet eis vill Motivatioun an Improvisatioun kascht, fir iech awer kannen Biller ëm d'Rennstreck kannen ze liwweren. Freides mëttes gouf just eng Special gefuer, Beschtzäit fiert hei de Chris Printz mam Skoda. Op der zweeter an drëtter Plaz sinn nees Skoda Fabia R5en. Zweeten no der WP1 ass de Ghislain de Mevius an Drëtten den Adrien Fernémont. Mam Yann Munove, Grégoire Münster a Steve Fernandes waren och Lëtzebuerger lizenzéiert um Start, vue dass de Rallye zum Championnat gewäert gëtt. Owes ass de Rallye da mol richteg lass gaang mat 4 schwierege Speciallen, mee eng vun dësen ass annuléiert ginn, wëll een Neel op d'Streck gestreet hat. Nom éischten Dag Course ass de Chris Prinsen éischten, zweeten de Ghislain de Mevius an drëtten den Adrien Fernémont. An um Samsdemoien ass et dann nees x-mol iwwert a laanscht de Circuit gaang, sou dass de Rallye viru Mëtteg keng eenzeg richteg Special konnt bidden. Un der Spëtzt huet et zwee Top-Piloten erwëscht, Souwuel de Cédric Cherem mam Fiesta, wéi och de Guillaume de Mevius mam Peugeot sinn hefteg agerannt. Virun der zweeter Buckel ass de Chris Prinz mat 20 Sekonne Virsprong un der Spëtzt virum Ghislain de Mevius. Mat nëmme 26 Sekonne Retard ass den Adrien Fernémont op der drëtter Plaz. An enger vun de leschte Specialle kritt de Chris Prinsen e Platten a verléiert 40 Sekonnen. Och de Ghislain de Mevius erwëscht et haart, wéi hien an der Speciale eng Felsch brécht a 4 Minutte verléiert. Den Adrien Fernémont iwwerhëlt d'Spëtzt a gewënnt och schlussendlech de Spar-Rallye mat nëmme 5,2 Sekonnen Avance op de Chris Prinsen. Mat senger drëtter Plaz kompletéiert de Mickaël Albert de Podium mam Fiesta R5. Véierte gëtt de Ghislain de Mevius mam Skoda a Fënneften de Patrick Snijers mam Porsche. Déi Bescht aus dem Grand-Duché sinn de Yann Munhowen a Steve Lanners mam Lancer, déi de Rallye op der exzellenter siwenter Plaz ofschneiden. Jo, de Rallye war fir mech schwéier. Also zemools gëscht Owend war fir mech eng vun de schwéiersten Etappen, déi ech je gefuer sinn. Däischtere mam Niwwel an en Auto, deen ech net esou gutt kannt hunn. Do, jo, do ass mer de Wuppes schonn heiansdo gaangen, well s de einfach net wosst, wou s de dru wäers, wou s de giffs hifueren, wou d'Strooss ass. An den Auto ass vis-à-vis vum Subaru fann ech fann ech besser. Also du hues méi Spaass domadder, du hues e bësse méi Leeschtung fir aus Kéieren eraus an jo dass kanns kanns e bësse besser propper dermat fueren an an elo zum Schluss konnt ech och e bësse méi attackéieren an elo huet richteg Spaass gemaach jo. Ok Steve, ech mengen du bass jo d'lescht Zäit och mam Yann gefuer als Co-Pilot. Wéi fënns du den neien Auto? Jo, am Ufank hues de gemierkt, dass en besser geet, den Auto. Also, dass du muss méi séier d'Notte soen an mee wann s du dech bis dru gewinnt hues, dann ass et awer ganz ok. An nach, Yann, e kuerzen, wéi fënns de dat um Circuit do, déi Speciallen? Dee schäiss Rundkurs-Déngen do, jo, nee, dat war ee Rundkurs, also dat hunn ech zwar normalerweis gär, mee awer net esou vill aneneen an nee, dat war näischt, nee. Le parc fermé du côté de Francorchamps. Déi aachte Positioun geet un de Grégoire Münster mam Opel Adam. Puisque ça va être sa deuxième saison en sport automobile, on aussi avec ce premier succès en junior. Et pourquoi pas jouer le titre finalement du champion de Belgique junior avant même d'avoir 20 ans. Alors euh, les spéciales bah, très grasses, euh, beaucoup de boue, mais euh, vraiment moyen de s'amuser. Donc ça c'était euh, ça c'était top. Puis alors de, de la nuit euh, dans la nuit euh, c'était vraiment bien parce que il y avait le brouillard, il fallait vraiment s'adapter à, à chaque instant. Puis alors le circuit c'était un peu différent, donc il y avait du circuit vraiment euh, comme si on était euh, les pilotes officiels qui roulent en circuit. Et puis alors il y avait les parties euh, vraiment euh, sur le côté du circuit, les pistes des ambulanciers. C'était intéressant aussi et il y avait moyen de, de bien s'amuser aussi. J'espère aussi parce que le rallye du Luxembourg c'est un très très beau rallye. Euh, J'ai déjà été le voir euh, quelques fois et euh, j'espère euh, vraiment qu'on y sera cette année. Fofzéngten gëtt de Rallye-Champion vun 2016 Steve Fernandes, deen erëm mam Steve Kirfel um Beifuerersëtz ënnerwee ass. De Rallye war ganz komplizéiert ze fueren, also fir mech war fir mech e bësse méi einfach, well ech méi luesen Auto hat wéi soss. Ech konnt mech méi konzentréieren, well et einfach net esou séier gaang ass. Natierlech hate mer och e puer Problemer mam Auto, mee dat gehéiert derzou. Fir mech perséinlech, déi Circuit-Passagen do. Dat muss ech net hunn, grad mat esou engem Auto, du kënns net virun, du fiers do op enger Strooss, déi 30, 40 Meter breet ass. Ech weess net, dat huet näischt mat Rallye fueren ze dinn. Bah, déi aner Special war zwar immens schéin, mä bon. Déi zweeten Editioun vum Rallye Sprint de la Lomme gouf Sonndes, véierte Mäerz, an der Géigend vu Libramont gefuer. Gutt 70 Pilote waren um Start. Et gewënnt ganz kloer den Eric Cunin mam Fabia WRC virum Laurent Mottet um Peugeot 306. Drëtten gëtt den Dimitri Pirot mam Polo. De Lokalmatador Frédéric François verpasst ganz just de Podium a gëtt de Véierte mat sengem schéine Porsche. E Lëtzebuerger Equipage fanne mer dann op der fënnefter Positioun. Et sinn de Jacques Gregorius an de Fränz Diderich mam Ford Fiesta R 200. Majo, et ass flott hei. Et ass net wäit vun doheem. Klenge Rallye-Sprint, eng Special. Et ass flott fir dran ze kommen an et mécht wierklech Spaass. Also et ass eng flott Special. Et ass e bësse vun allem dran, Bulli, technesch, séier. Also bis elo hu mer eis gutt ameséiert haut. Wéi gesäit aus fir d'Lëtzebuerger Championnat? Hues de dech do och beim ACL mat ugemellt am ACL Sport oder wat hues de dës Saison wëlles? Nee, ech hu mech guer net ugemellt fir d'Championnat dëst Joer. Wann, dann ass et Zoufall, datt mer deen een oder anere Laf fueren, deen och fir d'Lëtzebuerger Championnat zielt. Mee et ass organisatoresch dëst Joer och net dran, fir déi Leef ze fueren. All Mount eng Course kréie mer dëst Joer mat der Assistance net hin an hu mer eis einfach e puer schéi Coursse erausgesicht am Ausland, déi mer wäerte fueren. Bon, Fränz, ech mengen hei un der Säit vum Jacques hei als Co-Pilot, vläicht eppes Neies, wat ech net weess, mee ech hunn awer elo héieren, fréier waars de ëmmer ganz, ganz wëll ënnerwee. An wéi kënnt et dozou, dass de elo erëm iergendwéi d'Initiativ opgegraff hues, fir an den Automobilsport erëm anzeklammen? Majo, dat ass emol d'lescht Joer ugaangen, wou mer de Rallye Lëtzebuerg zesumme gefuer sinn, well e mech do fein gefrot hat, ob ech nach eng Kéier wéilt matfueren. An du sot ech mat e bëssen Zécken, Dajee, ok, fueren ech nach eng Kéier mat. Mee jo, um Wee fir op Ischgl dëst Joer huet e mech alt nach eng Kéier gefrot, ob ech nach e puer Rallyë weider géif fueren. An du sot ech, Dat kréie mer hin, jo. Ok, wéi gesäit dann aus, héier vläicht erëm eng Kéier selwer hannert dem Steier ze sëtzen? Oh, dat mengen ech loossen ech sinn. Do, do fiert de Jacques besser. Ech denken net, datt ech en Ecke selwer fueren. 88 Autoen stungen den 11 Mäerz prett am Parc Fermé fir den Depart ze huelen um Kempnich Rallye. Et gewënnt ganz kloer de Frank Ferber virum Michael Biek, allen zwee waren se mat Mitsubishi Lanceren ënnerwee. Bei dëse schmierege Konditioune fanne mer schonn en Hecktrippler op der drëtter Plaz an dat ass keen anere wéi de Karl-Heinz Braun mam BMW. Véierte gëtt den Andreas Brocker mam Lenzer a Fënneften de Christian Koenig mam Citroën C2. Deen een oder deen anere Lëtzebuerger hat sech dann och an d'Äifel veriert. De Siwente ginn de Patrick Frank an de Krieg Foxius mat hirem Lenzer. Op der néngter Positioun fanne mir d'Team Jung-Brachtenbach an déi 22. Ginn de Patrick an de Ken Gengler mat hirem neien Toyota. De 25 Mäerz konnt een um Goodyear Circuit déi éischt Punkte sammele fir d'Lëtzebuerger Slalom-Championnat 2018. Am Interview hu mer elo den neie President vun der Sportskommissioun, Marc Joseph. Hien erzielt eis elo, wat seng Chargë sinn fir d'Joer 2018. Jo, virun allem déi nei Koordinatioun. Mir hunn eis jo komplett nei opgestallt an vue dass den Andy Matekovic elo Directeur sportif ginn ass, hien huet méi Responsabilitéit. Den Directoire hëlt Décisiounen, déi e vum Conseil d'experts virgeschloe kritt. An d'Ziler fir dist Joer, fir 2018 am Lëtzebuerger Automobilsport sinn? Ech hätt gär méi Courssen, wat mer awer elo dëst Joer net ronn kréien. Mir hunn awer eis duerchgesat, dass de Rallye de régularité, déi al Boucle oder déi nei Boucle de Clairvaux, dass en neie President kënnt do, dass déi gefuer ginn. An u sech ass schonn e gudden Deel vun der Streck fäerdeg. Mir probéieren, dat ass dat wat ech schonn am November gesot hunn op der Racing Car Show, ech hätt nach wéinstens gär eng zweet Biergcourse, ech denken do un Holz. Mir hu leider net genuch Benevollen, mir hu. 4 Organisateuren, wann déi sech vläicht giffen zesummendoen, kéinte mer eng schéi Biergcourse organiséieren. Kanns du eis e bëssen esou déi grouss Neierungen, Ännerungen am Code sportif 2018 eng Kéier erklären? Bon, et sinn u sech net vill Neierungen, mee déi gréisste Neierung déi ass, dat hu mer jo bekannt ginn op eisem Banquet, dass d'Leit sech mussen aschreiwe fir déi fir déi verschidde Championnaten an dat hat och e gudden Uklang. Am Bierg, mengen ech, sinn et eng 10 Stéck, déi sech ageschriwwen hunn, um Rallye och eng gutt Partie, Rallye, Coupe Rallye och, Slalom. Also ech mengen, wa mer elo kucken hei de Slalom fir muer, do sinn 21 Leit ageschriwwen. Also vis-à-vis vun all deene leschte Joren ass dat eng Progressioun vun 100 Prozent. A lass geet et mat der éischter vun 3 Epreuven um Sonndeg. D'Course eent gewënnt den Daniel Onkels mam Renault Clio. Zweete gëtt de Fränz Arendt mam Lamera an Drëtten de Georges Goedert mam Subaru Impreza. Am zweete Rennen schluecht de Canio Marchioni de Moto vum Fiat an den Dag war fir hie gelaf. Dës Kéier gewënnt de Fränz Arendt mam Lamera. Rëm ënnert dien éischten 3 ze fannen, de Georges Goedert, Zweete mam Subaru an Drëtte gëtt de Georges Keipes mam Escort Cosworth. Am Bild d'Tanja Flammang mam Peugeot 206. Hatt war déi schnellsten Damm am Rennen eent an och am Rennen zwee, wou d'Tanja dat siwent gëtt. Déi drëtte Course vum Dag gewënnt en Neien am Autosport, de Joël Meyers mam Lamera. Zweete gëtt de Fränz Arendt op deem selwechten Auto an Drëtten de Georges Goedert mam Subaru Impreza. Bei den Dammen huet dës Kéier d'Sandra Becker mam Clio zougeschloen, wat déi schnellsten Damm war an der drëtter Course mat enger aachter Plaz. Bon, den Dag hat gutt ugefaang. Jo, wat den Dag méi al gouf, wat e méi schlecht gouf. Bon, de Moien top, eigentlech guer net mat deem Resultat gerechent. Einfach op Sécherheet gefuer, propper gefuer. Bon, dat hat sech iergendwéi ausbezuelt. An der zweeter Wollte voll Attack fueren, wierklech eppes siche goen, dat gung guer net. Dunn jo eng Kéier einfach einfach ze lues, einfach ze vill gewollt. Déi zweet Kéier du rausgeflunn an déi drëtt Manche erëm op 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 Sécherheet gefuer an awer ja bah gung net méi sou richteg. Bon, éischt Kéier um Auto mat sou enge Pneuen, éischt Kéier de Slalom am grousse Ganze. Ech denken et war guer net sou schlecht gelaf a kucke mer mol wéi mer weidermaachen. Ah Slalom mat deene Resultater vun haut denken ech mer, datt ech awer Weider wäert Slalom fueren. Ech mengen, kann ee jo elo net einfach mol sou stoe loossen. An Biergcourse hunn ech richtege Respekt virdrun, wat déi Jongen do maachen an ech weess net, ob ech mer dat zoutrauen. Ech mengen, ech hat déi Iddi scho laang, fir eng Kéier am Motorsport mol eng Kéier un den Depart ze goen an dat huet sech eben dës Joer elo erginn, fir mam Lamera hei kënnen ze fueren. An mir wäerten d'ganz Championnat matfueren, den Slalom. Mir wäerten och e puer Courssen am Lamera Cup fueren am Frankräich an zu Spa. An ech si ganz frou iwwer meng Evolutioun haut am Laf vum Dag, well Slalom ass fir mech mäin éischten Dag, dat ass meng éischt Course iwwerhaapt an komplett Neiland. Mir fuere weider an eisem Programm mat Opname vun der Saarland-Pfalz Rallye. Gewonnen huet dës de Simone Tempestini, dien sech hei an Däitschland op déi rumänesch Rallyemeeschterschaft virbereede komm ass, déi hien 2018 fiert. Zweete gëtt den Dominic Dinkel mam Skoda an Drëtten de Ron Schumann mam Mitsubishi Lancer. De Carl Martin Wolwer huet mat sengem klengen Opel Adam fir d'Iwwerraschung gesuergt. Hien ass op déi super véierte Plaz am General gefuer. Fir eis Sendung ofzeschléissen, dann wéi ëmmer e Film aus der Vergaangenheet. Mir weisen iech de Circuit des Ardennes 1993. 26 Specialle stungen um Programm, Freides de 26 a Samsdes de 27 Mäerz. 94 Autoe si fortgefuer, 54 sinn der an d'Zil komm. Den éischten Auto um Parcours ass den Nissan Sunny vum Grégoire de Mévius. Da kommen zwee Escort Cosforten, fir d'éischt mat der Nummer 2 de Robert Druckmans an dann hannendrun mam Bastos Escort de Patrick Snijers. An dëse schnellen Opel Astra gëtt pilotéiert vum Bruno Thiry. A wéi der gesitt och e puer Lëtzebuerger um Start. Hei am Bild de Paul Gansen, deen huet awer missten opginn, wëll d'Boîte vum Peugeot 309 futti gefuer ass. Nom Freiden Owend ass de Grégoire de Mévius un der Spëtzt, Zweeten de Patrick Snijers an op der drëtter Plaz fanne mer de Robert Druckmanns. No zwee laangen Deeg Course konnt sech de Grégoire de Mévius behaapten a gewënnt de Rallye virum Patrick Snijers. Op déi drëtte Plaz kënnt de Robert Druckmanns. Da fanne mer op Positioun 4 de Bruno Thiry mam Opel Astra a fënnefte gëtt den Dän Jens Mulvad mam Toyota Celica. Weider geet da mam Sechsten, dëst ass de Jean-Marie Millissen um Ford Sierra Cosworth, deen och de Grupp N gewënnt virum Jean-Pierre Vandevover, Siwenten mam Nissan Sunny. Dann hu mer nach op der aachter Positioun den Nicolas Min mam Lenzer, Néngte gëtt de Patrick Jama mam Nissan Sunny an Zéngte keen anere wéi de Freddy Loix mam Opel Astra. Déi bescht Lëtzebuerger ginn de Jean Kutenko an de Carlo Goeres mam Opel Corsa op der drësster Plaz. Eenervéierzten gëtt de Carré Jaune mam Mazda 323. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.